Khristu sungah kong it thuzi nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 11, a neu 11 pan 15 ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah i lungngai ding Topa Jesu i kammal ahi. Topa Jesu in tuiphumpa Johan a phatna i mu hi. Leitung mi khempeuh sung pan tuiphumpa Johan a lian pen hi, na ci hi. Bang hangin ah Topa Jesu in ah tuiphumpa Johan a lian pen ci-in ah gen ahi hiam? Topa Jesu in a gen kikna ahi zongin vantung ki-ukna sungah a neu pen i cihte nangawn tuiphumpa Johan sangin lianzaw lai hi, na ci kik leuleu hi. Hih thu gel ngaihsut in nei ni. Topa Jesu in ah tuiphumpa Johan pen a phatna a lian pen hi a cihna bang hiam? Tanglai kamsangte a kipan Moses hi ta leh kamsangte khempeuh in a na genkhol thute Johan, tuiphumpa Johan tungah a kinga ahi hi. Tuiphumpa Johan pen Jew mite a dingin ah hong pai kik ding Elijah hihna thu tuni Lai Siangtho eite hong gen hi. Tuiphumpa Johan pen Topa Jesu hong pai nading lamsialpa ahi hi. Nidang lai tanglai mite in ah Elijah hong pai kik ding hi a cih mah bangin Johan pen Elijah muna hong pai a, Topa Jesu honpa gunpa ding lamsialpa ahihna hangin Topa Jesu in ah phat hi. Tuiphumpa Johan in Topa Jesu hong itna, hong lakkhiatna ahi singlamteh tungah a sihna pen mu kha lo hi. Ahi hang nang le kei in tua Topa Jesu in ah singlamteh tua eite hong itna, hong lakkhiatnate i thei a, zong i mu hi. Tua Pasian hong lak, hong itna thei kha, mu kha i hih manin tuiphumpa Johan sang a hampha zawte i hi hi. Hih i gen nopna ah tuiphumpa Johan pen ei sang lianzaw lo hi cihna hi lo a, eite in ah a hamphate, mi hamphate i hihna gen nopna ahi hi. Tuiphumpa Johan in tua Topa Pasian i hong itna, hong lakna pen a muh loh hang a nuntakna pen Pasian ading pia ngam veve ahi hi. Nang le kei Pasian in hih zaktaka hong itna thei kha, mu kha i hih leh tuiphumpa Johan sanga i nuntakna Pasian ading i zat ngam zawh ding hi lai hi cih pen phawk cian ni. Mate a lian 13, a neu 16 pan 17na sungah, ahi zongin note i mit in mu in na bil un za ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi. Ahi taktakin note kiang kong ngen in ah, kamsangte le Pasian i mi tampite in note i muhte mu nuam mahmah napi-in mu lo uh a, note zakte za nuam mahmah napi un za lo uh hi, na ci hi. Tua ahih manin u le naute aw, tuni mi hampha i hihnate kimangngilh kei ni, kiphawk cian ni. Pasian i hong itnate eite a thei kha, a za kha, a mu khate i hihna pen phawk den ni. Tuiphumpa Johan in ah a muh khak loh hang a nuntakna Pasian ading na pia hi. Kiniamkhiatna nei hi. Ama i deihnate nialin Pasian deihna bang na nungta zaw hi. Pasian i sawlnate mangin zong na zui hi. Pasian i thu tangkona tawh kisai-ah hangsanna lungsim na nei hi. Nang le kei zong tuiphumpa Johan mah bangin i nuntak zawh nading i hanciam ding kisam hi. Tuiphumpa Johan in eite Topa Jesu i muh theih nading le Pasian tawh i kizop theih nading lam hong lak hi. Nang le kei in zong i kim i pam a om, innkuan sungah hi ta leh i lawm i gualte, Tuiphumpa Johan mah bangin Honpa Gunpa hi Topa Jesu a lak zote i suak nading hanciam ni. Tuiphumpa Johan in eite in ah i lungsim a i kikhel zawh nading thu hong gen hi. I nuntak zia ah i kikhel nading thu hong hilh hi. Pasian tung hi ta leh i kim i pam a om mite tungah i lungsim puakziate i kikhel nading hong hilh hi. Eite in mihing lak pan a suak, lak panin ah Tuiphumpa Johan a lian pen hi i cih mah bangin eite zong a lian pen le thupha ngah pente i suah nading tuni i zak Pasian thu le late a nuntak kimpih dingin Topa Pasian khat ciat tawh thupha hong pia ta hen.